Dobry dzień. Sława Jezusu Chrystu. Na początku chcę poinformować, powiedzieć, że przy pisaniu danego tekstu zaznałem politycznego nacisku ze strony systemu komputerowego. A to także nazwisko Nesterak uparcie zmieniał mi na Nesteruk. No, to wiadomo, że nazwiska czasami po części informują o przynależności etnicznej, dajmy na to, jak jest ski, to wiadomo, że albo Macedończyk, albo Polak. Jak jest Ow, to albo Bułgar, albo Rosjanin. No, dalej nie będę wyjaśniał. Niedośpiewana pieśń więźnia Tellerhoffu, poety Michaiła Nesteraka. Nesterak w świadczeniach współwięźnia Symeona Pyrza. Proszę traktować ten tytuł za podtytuł, a podtytuł za tytuł. Po roku 1989, to znaczy od kiedy było to możliwe, w drugim z kolei wydanym łemkowskim kalendarzu na rok 1994 umieściliśmy dedykację pamięci Symeona Pyrza, redaktora licznych łemkowskich kalendarzy w 100. rocznicę narodzenia. Chociaż trudno przesądzić, który z wymienionych w nagłówku bohaterów danego tekstu jest postacią wiodącą, zaczniemy właśnie od Symeona Pyrza. Jego dosyć obszerną biografię pióra Bogdana Horbala zamieściliśmy w rzeczonym wydaniu. Tu zaś w koniecznym skrócie. Kalendarz ilustrował Mikołaj Cyszlak z Dolnych, grafik. Tam w centrum widzicie Łemkowski Biały Dom. Symeon Pyrz urodził się 14 lutego 1894 roku w Wapiennym. Uczęszczał do gimnazjum w Gorlicach, zamieszkując w tutejszej ruskiej bursie. Na fali aresztowań latem 1914 roku został aresztowany 3 września, stosunkowo późno, w czym był zawiedziony. Jak po latach w obszernych wspomnieniach wyznał, wielu starszych gimnazjalistów z naszej bursy umieszczono w powiatowym więzieniu w Gorlicach, a ja wciąż jeszcze pozostawałem na wolności. Aż przykro mi było, że innych aresztują, a mnie nie, bo to wyglądało, że mnie się bardziej boją. 14 września aresztantów gorlickiego więźnia zaczęto wywozić do dalekiej Sztyrii. Podróż w towarowych wagonach była gehenną, a miała się dopełnić w Tellerhoffie, gdzie Symeon Pyrz przebył do sierpnia 1915 roku, kiedy to, podobnie jak wielu jemu podobnych, młodszych poborowych, paradoksalnie, bo więźniów, wrogów Austrii, zaczęto powoływać do cesarsko-królewskiej armii. Po 2-miesięcznym przeszkoleniu, w tym przypadku szczęśliwie, bo w bliskim Tarnowie, posłano ich w znane już z widzenia Alpy na włoski front. Wieźli nas na wojenną służbę do Austrii, napisał we wspomnieniach. Ale patrzyłem na tych przyszłych wojaków z Tellerhoffu i widziałem naprzód, że Austria nie będzie miała z nich wielkiej pociechy. Nie powalczył wiele, bo była to bardzo śnieżna alpejska zima 1915-16 roku, a 16 marca tegoż 16 roku przeszedł za linię wroga. W Italii organizuje Karpatoruski Komitet, a też Karpatoruski Batalion, coś na podobieństwo Legionów Polskich.
Po wojnie osiada w Pradze i studiuje na Uniwersytecie Karola, uzyskując w 1921 roku tytuł doktora filozofii. Jak na dzisiejsze standardy ten awans by się wydawał taki bardzo, bardzo szybki, ale o Uniwersytecie Karola, no, o marce tej uczelni, do niej trudno mieć zastrzeżenia. Jest też członkiem Komitetu Łemkowskiego, Łemkowski Komitet, który deleguje go do Stanów Zjednoczonych w celu nawiązania kontaktu z łemkowskimi emigracyjnymi organizacjami. Do kraju już nie powrócił. Tu dla takich jak on w okresie Republiki Łemkowskiej było szczególnie niebezpiecznie. Przypomnijmy, musiał stąd uciekać Dmytrij Wysłocki, znany bardziej jako Wanio Hunianka. W Ameryce pracował jako redaktor gazety Towarzystwa Ruskich Bractw „Prawda” w latach 1922-32, zaś związał się w szerokiej działalności społeczno-politycznej tego ostatniego i wydawniczej, przepraszam, zaś związał się w szerokiej działalności społeczno-politycznej i wydawniczej ze wspomnianym Waniem Hunianką. Wiele pisał. Większość jego artykułów pojawiało się na łamach gazet Łemko od 28 do 39, Karpacka Ruś od 39 do dzisiaj. Marne to dzisiaj już, ale jeszcze istnieje. A także w almanachach Karpatoruski i Kalendarz Łemkosojuza, których był redaktorem od roku 1947 aż do śmierci w 1957. W tych to rocznikach pojawił się w 5 kolejnych wydaniach obszerny cykl wspomnień pod tytułem Gorlicki Bursak. W nim publikował właśnie w tych wspomnieniach o tym, o czym dzisiaj mówimy. Kluczowy jednak, chociaż niezbyt obszerny materiał, biografię Michaiła Nesteraka znajdujemy w almanachu Kalendarza Towarzystwa Ruskich Bractw na rok 1925. W którym to, jak wspomnieliśmy, pracował Pysz w pierwszych latach swojego pobytu w Ameryce. Nim przejdę do przedstawienia biografii drugiego czy pierwszego bohatera naszej dzisiejszej podróży, trzeba powiedzieć, że te dwa życia są zupełnym przeciwieństwem, jeśli idzie o więź twórcy ze swoim środowiskiem, narodem, o trwanie tej więzi tak w aspekcie osiągnięć, jak i oddziaływań. I wagą tego nie jest fakt, że jeden pożył bodaj w miarę długo, a drugi na dobrą sprawę wcale nie pożył, choć wiele przeżył. Nazywam tak sam dla siebie Nesteraka Łemkowskim Baczyńskim, który w krótkim życiu zabłysnął w czasie trudnym, w czasie wojny, zabłysnął i pozostał w świadomości rodaków, to Baczyński. Nesterak zabłysnął w podobnych okolicznościach, ale dla współwięźniów pozostał, czy powiedzmy asekuracyjnie, pozostawał nieznanym. Pozwólcie Państwo, że pozostaniemy jakiś czas, niedługi czas w klimacie, to jest w klimacie eseju, w którym to, podobnie jak w poezji, czuję się o wiele pewniej niż w suchym referacie. W końcu mówimy o poecie. Na kopuły cerkwi apostoła Jana Teologa w Muszynce siadał zimowy zmierzch. Przypiekał styczniowy mróz, ale na duszy było dziwnie ciepło. Może dlatego dziwnie, że trochę smutno.
Zresztą na cmentarzu, gdzie staliśmy z panem Władimirem Nesterakiem, to bratanek Michała Nesteraka. Trudno się czuć inaczej. Pan Władimir opowiadał i opowiadał. I na duszy było dziwnie ciepło. Może dlatego, na pewno dlatego, że świadomość podszeptywała, bo widzisz, na śladach dawności, której szukasz, przybyła nowa, bogata garść wiadomości. Stoimy przed grobem Onufrija Nesteraka, 1850-1926, nauczyciela ludowego. Tu spoczywa jego żona, 1856-1914. Obok nich i syn Petro, 880-963. Jedyny z 13 dzieci, które wydali na świat. Ich mogiły, za wyjątkiem trojga, które zmarły we wczesnym dzieciństwie, znajdują się daleko, większością w Ameryce. Jedną zaś mogiłę najmłodszego ukochanego syna, po której może już i śladu nie ma, skrywa ziemia karentyjskich Alp. Jego życie jest przedmiotem fascynacji ostatnich lat i przyczyną, dla której znalazłem się w ten zimowy dzień na małym cmentarzu obok muszynczańskiej cerkwi. Jakże nie może dusza odczuwać dziwnego ciepła, jeśli stoję przed grobem rodziców wielkiego poety mojego małego narodu, jeśli kłonię głowę przed prochem matki, dla której jako więzień Tellerhofu składał te oto frazy. Uż tebe nit, o moja maty, ja prawdu to tu rozumію, ta, Boże mi, ja все смію, істині гіркі віру дати. Коли тобі раз ostatni зо слезом хварів, вибач, мамо, choć żal bezmierny i słowo zatmył, ty голубила mia oczami. Ja tu się usprawiedliwię, przełożyłem Odę do młodości Mickiewicza na język polski i Ojca Zadrzumionych słowackiego. Jak powiedziałem, Mickiewicza czy Sienkiewicza? Aha, tak. I wiele innych rzeczy. Tu próbowałem przełożyć. No nie szło, ludzie. No nie szło. Gdzieś coś nie się działo. Nie wiemy dziś, nie będziemy i nie musimy wiedzieć, czemu to prosił u swojej matki wybaczenia Michał Nesterak. Ostatnia zwrotka przywołanego wiersza. Tołdy to ledwo czutny głos, goden mi złomu był proszczaty, że nieraz ja twój siły głos nie znał należnie szanowaty. Podpowiada, że nie było to nic wielkiego, taka drobnostka tylko, a wrażliwa dusza poety wyniosła to na poziom winy. Dotknąłem już teraz pamięci matki Michała Nesteraka, bo nie będę już do niej wracał, chociaż o tym życiu można by napisać powieść. Nie będę wracał do tego życia, chociaż nie ma na nim najmniejszej skazy. Cóż, bywa czasem, że najszlachetniejsze perły musimy ukrywać, żeby nie wywoływały przyziemnych reakcji. Okruszki naszej historii. Jakże was pozbierać zamkniętymi ustami, jak zachować dla przyszłych pokoleń. I tu się esej, dajmy na to, kończy, jeśli by go tak nazwać. Wspominany wyżej kalendarz Towarzystwa Ruskich Bractw trafił do naszej redakcji Besida przed 30 laty. Ku wielkiemu zaskoczeniu znalazło się w nim 6 krótkich wierszy i jeden obszerny poemat zupełnie nieznanego dotąd Michała Nesteraka. Już pierwsze wiersze czytanej poezji ukazywały na nieprzeciętny w naszej łemkowskiej realności talent autora.
Trójstronicowa biografia pióra skrywającego się pod inicjałami PS Symeona Pyrza mówiła dosyć dużo jak na życie człowieka, ale o wiele za mało jak na życie odnalezionego na nowo poety. W rzeczonej biografii podano rok 1896 jak rok jego narodzenia. Dlatego w 1996, przygotowując się do odznaczenia 100. rocznicy, poszliśmy do Urzędu Stanu Cywilnego w Krynicy. Tu znajdują się księgi z naszych okolicznych parafii. Z nadzieją, że powiedzie się odnaleźć dzień i miesiąc narodzenia. Powiodło się, ale okazało się, że rok nie ten. Michał Nesterak urodził się w Muszynce 24 marca 1994 roku. Jako 12. dziecko Onufryja i Marii Nesteraka Kasiusz. Przed Michałem urodzili się, nie będę podawał lat, bo Zynewia, Joanna, Maryja, Ołena, bliźnięta Joan i Władimir. Pierwszy zmarł po narodzeniu, drugi nie dożył roku. Potem urodziły się córka Anna, Mełania, zaś chłopcy, którym nadano imiona zmarłych bliźniąt. Taka była tradycja na Łękoszczyźnie, że jak zmarło dziecię, ale szczęśliwe się następne urodziło, to dawano imię tego zmarłego. Jakby on, żeby pozostała wśród nas. Z 10 dzieci tylko 3 synów, Petro, Władimir i Michał, pozostali w kraju. Reszta udała się za chlebem do Ameryki. Petro ożenił się z Melanią Bałuc i gazdował w Muszynce. Władimira i Michała posłał ojciec do szkół w Nowym Sączu. Władimir ukończył gimnazjum w 1911 roku i podjął posadę nauczyciela. Michał Nesterak wstąpił do gimnazjum w 1907 roku. I jak pisze dr Symeon Pyrz, chciałem coś powiedzieć, że takie piękne świadectwo dostałem od tego pana Władimira Nesteraka. Takie zielonkawe, ten znaczek australijski był fajnie widoczny, ale ksero było robione 30 lat temu, marne. A świadectwo tak schowałem, że go nie znajdę. No, szukałem, starałem się, naprawdę się starałem. Okej. Wychowywał się oczywiście w sądeckiej ruskiej Bursie, gdzie dopełniał wiadomości potrzebne do narodowego, duchowego funkcjonowania. W 1914 roku zdążył ukończyć gimnazjum i następny rok szkolny zgodnie z ówczesnym gimnazjalnym programem miał być czasem przygotowania do matury. Dla zdolnego ucznia była to tylko przechadzka, relaks za 7 lat trudu, czas szczęśliwej młodości przed podjęciem wyzwania dorosłego życia. Późne lato 1914 roku zabrało taką możliwość. Nie rozwijając znanej kwestii, przejdźmy do informacji, wedle której tragedia nie ominęła wsi Muszynka. W tym domu Nesteraków, z którego zabrano ojca Onufryja i 2 jego synów, Władimira i Michała. W domu samotna została matka. Urodziła 13 dzieci i została sama. Tego bólu nie w sile była przeżyć. Żal bezmierny jej słowo zatmył i odeszła, cicha do przodków Abrahama i Izaaka tej strasznej, bolesnej jesieni 1914 roku. Nie znamy dnia,
W parafialnej księdze odnośnie zmarłych nie odnotowano tego faktu. Nie wiemy czemu. To znaczy domyśleć się można czemu, jak wszystkich księży pozabierali do Tallerhofu, to kto miał wypisywać akty zgonu w księdze Watykannej. Powróćmy do żywych. Jeszcze żywych. Onufry i Nesterak ze synem Władymirem pozostawali, zdaje się, w Tallerhofie do 1917 roku, do końca istnienia obozu. Michaiłowi, tylko studentowi gimnazjum, po niemal roku tallerhowskiej katorgi austriackie władze dały możliwość rehabilitacji i posłużenia w potrzebie najjaśniejszemu cesarzowi. W sierpniu 1915 roku, o czym krótko wspomniałem wyżej, przy biografii Symeona Pyrza, wyjechały z Tallerhofu pierwsze grupy więzionych przywołanych do CK Armii. Nesteraka, podobnie jak Pyrza, przydzielono do wojskowej formacji w niedalekim od Łemkowyni Tallerhofie. W czasie wojskowego przeszkolenia zdążył znów, jak zakończyć gimnazjum za 5:12, zdążył zdać maturę. Później już była marsz kompania 20 Pułku Piechoty i włoski front. Końcem grudnia 1915 roku już bił się Nesterak za cesarza w okopach na górze Wysoki Pal w Karentii. Ciężkie to było życie, wspomina Pyrz. Wśród cudzych ludzi, starych służbistów, podoficerów, którzy widzieli w nim niepewnego Rosina. Młody Nesterak zamykał się w sobie i z rezygnacją niósł swój ciężki krzyż. Oficerowie wiedzieli o tym, że siedział w Tallerhofie i odnosili się do niego jak do zdrajcy ojczyzny. Dlatego, chociaż z ukończonym średnim wykształceniem, musiał on służyć jak szeregowy żołnierz. Do oficerskiej szkoły go nie posłano, chociaż innych posyłano po ukończeniu 6 czy nawet 5 ukończonych 6, nawet 5 latach gimnazjum. W końcu lutego kompania, w której służył Nesterak i Pyrz, była zmieniona na przednich pozycjach przez inną i wróciła na odpoczynek. Próbujmy, mając przed sobą dosyć dokładną mapę Austrii, określić teren interesujących nas wydarzeń. Najogólniej, chociaż dosyć już zawężenie, to jest właściwie niedostanek. Ta najniższa rzeka. Tu się będziemy obracać. Najogólniej, chociaż dosyć już zawężenie, można wskazać na dolinę rzeki Gail, prawego dopływu Drawy, do której uchodzi pod miastem Villach. Od południa granicą długiej i wąskiej doliny są Karnijskie Alpy, Karnische Alpen. Gdzieś w tym górskim masywie znajduje się wspomniana wcześniej góra Wysoki Pal. Być może jest to H. na mapie Warte, które za słownikiem odczytujemy jako strażnicza wieża obserwatorium. Wydaje się, że jesteśmy na dobrej drodze, bowiem blisko znajduje się Mauten, jedyne znane z nazwy wspomniane przez Pyrza przy innej okazji miasteczko. Być może do Mauten wrócili na odpoczynek żołnierze 20 regimentu. Po 2 tygodniach odpoczynku posłano ich znów na front,
ale teraz już inne, chociaż na pewno nieodległe miejsce, bowiem Pysz nie wspominał o jakiejś dalszej podróży marszu wzdłuż doliny rzeki Gail, tylko że wchodziliśmy długo na bardzo wysoką górę. O przybliżonej identyfikacji miejsca można sądzić i z sytuacji, którą za Pyszem przytoczymy nieco szerzej. Wybaczcie mi, że ja tak o tym mówię. Mam w tym pewien cel ukońcowy. Wieczorem tego dnia przyszła nowa niespodzianka. Oberleutnant kazał zawołać do swojej kancelarii mnie i Nesteraka i mówi: tu jest rozkaz dla was z batalionu, pojedziecie do Klagenfurtu, do Assenterunku. Zdziwiła nas ta wiadomość. Byliśmy do Assenterunku w Thalerhofie, więc czemu wołają nas powtórnie? Oberleutnant nie chciał niczego objaśniać, powiedział tylko, że to dla nas dobra nowina, bo teraz na pewno poślą nas do oficerskiej szkoły. Następnego ranku puściliśmy się w drogę. Przeszliśmy wysokie pasmo gór na północ od tej rzeki. I na tej samej stacji kolejowej, gdzie nasza kompania była wyładowana, zapewne po sformowaniu w Tarnowie, wsiedliśmy do pociągu i pojechali do Klagenfurtu. Wysokie pasmo gór, które przeszli Pysz i Nesterak, to Alpy Gailtalskie, Gailtaler Alpen, rozciągające się na północ od strony doliny rzeki Gail. Za nimi w równoległej dolinie Drawy, przedostatnia strona, prowadzi linia kolejowa. Stacja, na której wysiadali, przyjeżdżając z Tarnowa i wsiadali, to prawdopodobnie Oberdrauburg. Przyjaciele mieli w drodze do Klagenfurtu i z powrotem dosyć czasu, żeby porozmawiać o różnych sprawach. Ale jedna myśl była zasadnicza. Pysz od dawna myślał o dezercji. To można było zrobić już nieraz, ale pozostawać dezerterem w granicach dosyć jeszcze stabilnej Austrii nie było bezpiecznym. Trudniejszym do wykonania, ale w konsekwencji bezpieczniejszym było przejście do wroga za linię frontu. Nesterak nie bardzo akceptował myśl Pysza, argumentując: w górach ruszają śniegi, lawiny, zasypują całe kompanie wojska. Jeśli już na to się decydować, to lepiej poczekać do wiosny. Do alpejskiej wiosny było jeszcze daleko, chociaż wedle kalendarza ona już nadchodziła. Po raz ostatni, pisze po 9 latach dr Symeon Pysz, widziałem się z Nesterakiem 21 marca 1916 roku w pierwszej bojowej linii. Tego dnia on był w rezerwie i przyszedł odwiedzić mnie wraz z naszym dobrym znajomym, wolno określającym się Czechem Rozsypalem, również podejrzanym. Ja idę dziś do Italii. Jeśli macie ochotę, zbierajcie się, pójdziemy razem, powiedziałem. Nesterak odmówił, stwierdzając, że dezerterem nie chce być. A zresztą w Italii źle traktują jeńców wojennych, powiedział, ukazując na śnieżne masy, które wisiały na zboczach gór, dodał: jeśli zdecydowałeś iść, to szczęśliwej ci drogi, ale patrz, żeby chłodne Alpy nie pogrzebały cię, nim ujrzysz kwitnące doliny Italii. Pysz szczęśliwie przeszedł ośnieżone Alpy. Po 9 latach od opisanych tu wydarzeń poświęcił drugiemu przyjacielowi cenny artykuł z biografią, uchronił i opublikował jego przepiękną poezję.
Powróćmy jeszcze na chwilę do wiosny 1916 roku na białe wierchy Alp. Wyobraźmy sobie czas pożegnania przyjaciół. Każe nam zastanowić się nad tą chwilą fakt posiadania przez Symeona Michaiłowych talerchowskich wierszy. To dziwne. Nesterak odradzał ciężką i śmiertelnie niebezpieczną drogę. Sam nie zdecydował się iść, ale w ten czas pożegnania wyjął on ze serdecznej kieszonki największą swoją cenność, duszę zapisaną w wierszach i powiedział: "Wosto to Seman, Renes, zachowaj, weź to Seman, przenieś, zachowaj". Tak albo podobnie musiał postąpić, powiedzieć. Bo jak inaczej wiersze znalazły się w posiadaniu Symeona. Czy przeczuło, że sam je nie uchroni, nie doniesie do lepszych czasów? Wiedział, że w razie czego jego osobiste rzeczy, dokumenty, dokładna jak precyzyjny mechanizm austriacka administracja prześle rodzinie. Ale wiersze? To je przyjaciel szczery mi, kto razem zo mną tu w niewoli znuszczania terpić do ludny, milszy od kwitka, što dakoli witczyzna moja krasną wesną wyplekat w kraju podniebesnym. Jeszcze w 14 roku w Talerchowie pisany wiersz. One nie hołbiły Austrii. Je na wypadek czego trzeba było oddać w dobre ręce. Oddał. Widocznie bardziej wierzył w powodzenie drogi przyjaciela niż w zachowaniu własnego życia. Czemu nie poszedł z przyjacielem? Pozostaje tylko jedno wytłumaczenie. Jego osobowość, jego własne widzenie moralności jednostki i jak członka narodu. W jakim by wojsku nie służył, do jakiego pana wolą czy niewolą nie należał, nie chciał, żeby na jego duszę legł jakiś cień. Nie chciał być dezerterem. Chciał pozostać poetą. Pozostał. Uchronił swoje wiersze, chociaż nie uchronił młodego życia. O losie Nesteraka pisze dalej we wspomnieniach Pysz. Dowiedziałem się aż po wojnie. Zginął on na włoskim froncie 4 sierpnia 1916 roku. To był bardzo zdolny, utalentowany młody człowiek, pisarz, poeta. Dlatego trudno o nim zapomnieć. Tak, trudno o nim zapomnieć. Nie dziwię się słowom Symeona Pyrza. Przecież ja, potomek tak dalekiego już czasu, któremu poszczęściło się tylko wejść do Nesterakowych wierszy, nie mogę się pogodzić z jego przedwczesną śmiercią. Stoję obok cerkwi w Muszynce, obok miejsca wiecznego spoczynku rodziców poety i myślę, czemu nie leży obok nich, tu, na Lamkowynie? Czemu nie dożył do naszych czasów? Razem z Pyrzem, razem z Honianką, razem z Rusenkiem, starszymi przyjaciółmi ze sądeckiej pruskiej bursy. Jak wiele mógł stworzyć, jak wysoko podnieść pisane łemkowskie słowo, dośpiewać wymarzoną, wyśnioną pieśń. Dziękuję.